superhealthythai.com presents. Welcome to the 39th Beginner Grammar and Word Usage lesson of the Learningthai podcast premium course. In this premium lesson, you will learn about the conjunction that. When the word that is used as a conjunction in a sentence in Thai, such as I think that, I'm sorry that, it can be translated as either ที่ or ว่า depending on the verbs you use. The word ที่ is used with verbs that express emotions such as sorry, glad, sad, and so on. For example, she's proud that she won the competition. เขาภูมิใจที่ชนะการแข่งขัน เขาภูมิใจที่ชนะการแข่งขัน She เขา proud ภูมิใจ that ที่ win ชนะ competition. การแข่งขัน She proud that win competition. เขาภูมิใจที่ชนะการแข่งขัน In many cases in English, the word that can be omitted, but in Thai, the word ที่ cannot be omitted. For example, I'm glad you come today. ผมดีใจที่คุณมาวันนี้ ผมดีใจที่คุณมาวันนี้ I for male speakers, ผม glad ดีใจ that ที่ you คุณ come มา today. วันนี้ I for male speakers, glad that you come today. ผมดีใจที่คุณมาวันนี้ The word ว่า is used with verbs of utterance such as to tell, to say, to speak, and so on. It is also used for indirect speech. For example, he told me that his kid is sick. เขาบอกฉันว่าลูกของเขาป่วย เขาบอกฉันว่าลูกของเขาป่วย He เขา tell บอก me ฉัน that ว่า kid ลูก his ของเขา sick. ป่วย He tell me that kid his sick. เขาบอกฉันว่าลูกของเขาป่วย Some verbs of utterance such as to shout or to call are also followed by ว่า even if there is no need to use the word that in English. For example, Mom calls me a naughty angel. แม่เรียกฉันว่านางฟ้าจอมซน แม่เรียกฉันว่านางฟ้าจอมซน Mom แม่ call เรียก me ฉัน that ว่า angel นางฟ้า naughty. จอมซน Mom call me that angel naughty. แม่เรียกฉันว่านางฟ้าจอมซน Another example. He shouts goodbye. เขาตะโกนว่าลาก่อน เขาตะโกนว่าลาก่อน He เขา shout ตะโกน that ว่า goodbye. ลาก่อน He shout that goodbye. เขาตะโกนว่าลาก่อน
In English, the word to ask is often used with the conjunction if, but in Thai the word ว่า is used instead, and a question word is added at the end of the sentence. For example, she asked if we also want to drink wine. เขาถามว่า เราอยากดื่มไวน์ด้วยไหม เขาถามว่า เราอยากดื่มไวน์ด้วยไหม She เขา asked ถาม that ว่า we เรา want อยาก drink ดื่ม wine ไวน์ also ด้วย question word. ไหม She asked that we want drink wine also question word. เขาถามว่า เราอยากดื่มไวน์ด้วยไหม The word ว่า is used with verbs of mental action and perceptions such as to know, to remember, to think, to be worried, and so on. For example, she remembers that she already turned off the light. เขาจำได้ว่า เขาปิดไฟแล้ว เขาจำได้ว่า เขาปิดไฟแล้ว She เขา remember จำได้ that ว่า she เขา turn off ปิด light ไฟ already. แล้ว She remembered that she turned off light already. เขาจำได้ว่า เขาปิดไฟแล้ว Another example. He is worried that he might come late. เขากังวลว่า เขาอาจจะมาสาย เขากังวลว่า เขาอาจจะมาสาย He เขา worry กังวล that ว่า he เขา might อาจจะ come มา late. สาย He worried that he might come late. เขากังวลว่า เขาอาจจะมาสาย Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.